ʻIa ʻore tā ʻoe tīteti, faʻautuʻahia ʻoe. ʻUa tere atu te peretiteni nō te Piha Rautea, Thomas Moutame, te mau tiʻa o te faʻatereraʻa hau i te pae nō te faʻaʻapu, te mau mero nō te pū vānira, e fārerei tino roa i te feiā faʻaʻapu vānira nō Tahaʻa. Te tumu, te vauvauraʻa atu ia teie ture fenua, nō te haʻamaitaʻi atu ai te tereraʻa ʻohipa o te vānira i te fenua nei. ʻUa faʻanahohia mai te papa ture, nō te ʻāpeʻe maitaʻiraʻa i te feiā faʻaʻapu, nō te ʻāpeʻeraʻa i te hoʻoraʻa i tā tātou vānira i rāpae au, e nō te ʻāpeʻeraʻa te maitaʻiraʻa o tā tātou faufaʻa vānira, nā mua aʻe ʻōna reva atu ai i roto i te rima o te mau ʻona. I roto i te ture fenua, e pae nau reni rarahi i faʻaineine maitaʻihia, nō te haʻamaitaʻi i te parau ānei nō te tapihoʻoraʻa, hau atu rā, te tāmataraʻa ia i te faʻaʻore roa te parau nō te mau ʻeiāraʻa i te vānira a te feiā faʻaʻapu, e fifi teie mai te tau mai ia. Teie rā, e mea nā roto ia i te faʻaheporaʻa i te taʻata faʻaʻapu, e ʻaita tāna e tāreta faʻaʻapu, ʻia rave i te hōʻē tāreta e ʻōperehia nei te Piha Rautea. Parau nō te feiā ʻeiā, ha? Te reira, e haʻakete maha matahiti mātou, tā mātou ʻutuāfare, te rohe mau, e, mai tā mātou vānira ʻeiā tahi. Pēnei aʻe nā roto te ture ʻāpī i faʻanahohia mai e te hau fenua, ʻaita tā mātou mau faufaʻa vānira e ʻeiā faʻahou nei. ʻOe taʻata, ʻaita tā tātou e faʻaʻapu vānira, e haere mai ʻōna e hoʻo i te reira taime, e tōna e nehenehe hoʻi, e ani mai te taʻata hoʻo e, tei hea tā ʻoe tāreta. E mai te peu e hoʻo ʻōna i tāna tāreta, tāna vānira, ʻaita tāna tāreta, mai te peu noaʻa ki te torotororaʻa, faʻautuʻahia te taʻata nāna te vānira e hoʻo, e te taʻata e hoʻo mai te vānira. Manaʻo, te tahi paha rāveʻa tā te hau fenua, tā te ʻEpic Vānira i tuʻu, ei rāveʻa nō te faʻaitiraʻa, ʻeiaha te mau fifi e tupu faʻahou. Tē ani nei te feiā faʻaʻapu nō Tahaʻa, ʻia haʻamāramaramahia rātou i niʻa i te mau raveraʻa atoʻa, i te taime nō te hiʻopoʻaraʻa i te vānira. ʻUa māʻitihia mai e piti nau tiʻa e ʻāpeʻe atu i te taʻata hiʻopoʻa, nō roto i terā mataʻeinaʻa e terā mataʻeinaʻa. Nau tiʻa, nō roto mai te feiā faʻaʻapu vānira nō Tahaʻa. Te fā, ʻia ʻore te mau pariraʻa ʻia tupu i muri aʻe i te mau hiʻopoʻaraʻa. Tāpura feiā rū e parauhia ra, ʻia hāmani nei te carte, e ʻore te moni rū. Parau roa i tua e fāriʻi i te rāpae. Te māramarama ra vau i tō rātou riri, i te mea ē, ʻua rave noa mai na mai te rā, ʻua fāriʻi-noa-hia ana e hoʻo rātou i tā rātou vānira, i teie rā mahana mai te peu e hinaʻaro ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia te ʻohipa, mea tano atoʻa ïa e faʻaroʻo i te ture. Parau nō te vānira, e tiʻaraʻa faʻahiahia tahi roa, e niʻa ra i te parau ē, e hōroʻa te manaʻo ʻāmui, ʻeiaha tōʻu manaʻo tā e teitei i roto i te ʻāpoʻoraʻa, e te manaʻo ra, te parau taʻata tanu vānira nā mua roa Tahaʻa, ʻo Raro Mataʻi, e nō te tāʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia. Mai te mahana mātāmua nō tēnuare nei, matahiti 2022, tē faʻahepo nei te ture fenua i te feiā tanu vānira, ʻia rave mai i tāna tāreta faʻaʻapu i te Piha Rautea. ʻIa ʻore, ʻōpanihia rātou i te hoʻo atu i tā rātou vānira. Mau faʻautuʻaraʻa tei ferurihia mai, mai te 10 000 farāne, e tae atu i te 1 mirioni farāne, te fāito o te tino moni tītauhia i te taʻata ʻōfati i teie ture. Hōʻē ā faʻautuʻaraʻa e topa atu nō te taʻata i hoʻo mai i te vānira, nō roto mai te hōʻē taʻata e faʻaʻapu nei, ʻaita tāna e tāreta. I te mea ʻua ʻite mātou ʻua pārahi mai ʻoe i pīhaʻi iho ia mātou. Tū mai ʻoe i te hau i roto i tō